Isoko Wado. Greetings to you, everybody. I have a word for us today. Me job for my invite and then you are a man me who fighting and in a maybe maybe typhy or for oral igeruo omote ayowo owegere ka arejono wa Isoko jo wa duku enena nora be ko ma woju ye keme yobonati eta wa wojo wa te duku uwe mujo wa bi we nena didi wagbara no gbora kporo okore jete ko we wegwegwọrọ ní ọ̀vọ̀rá imónira kpọrọ a kárẹ́ jẹ́tẹ́ kó wẹ́ nwunye nọrọ bụ wee bai pehe kebe wa wọjọ wa bí irú ọ̀rọ̀ fi ọ lọ́jọ́ wà ní dọ̀vẹ́ lọ́kọ̀ wa wọjọ alẹ́tàmátẹ̀mí pa ọ̀bọ igeru ayọ̀wò òwúrú ẹ̀mú Isoko òrógó gàrí kọ́ òfẹ̀nù mẹ́bẹ̀ tẹ̀mí mẹ́nárì nà kọ́nàtì korego owuwe murai na redwe korwa owuwe murai na redwe eva Isoko maina ireko terete no moza otenyaze no ayoso nyaze no wolore omoterai owolowa evo rarai uwo ben ware kai no we ibore se ni listi no container are no ufo no za no rerota obia worete varia wono tikruta erete eroru arete atebio ina tuono okenuje teno na wona je nyaze no na woloru e padu fo na reru traditionally na je ru efa wono na te gbuwo na ono wa wolu a wa so mara wa wolu a wa re release your of your start gbon to be you run very your fan wa Isoko jo wa duku na edukuo otoro we fo one o ncho wa chona were rosio na mare ru e fa bo mai na mare ru e fo lo mio le we bari ni phone re ru na gba o wa ya je gbo mo beteran e fa nu phone re gba ivi kuro a je ti tobo nano wa list your fan o tone wara wo tutebo gbem wari mi ke wo ike fafa ye isio e ware jobo ware ma size o ware nu phone are rura ro gogo na o mo sa fo mo tare ti mo fi a e ba fe ari ti beto ba fi de jare mo fi ajo wara wo àwọn na invite na zizieze akeri obetegu na me here musician wo ye pe povo MC eje tuvo bobi dino na me here wa no aro be vo wa bi si pe ike ni wuso ha wa ri bonnet ure bi o ma uwo ma wa wo na wa keri akoare wa sie ba sepa oro de wuso mo wa yo ete wa ti jo fefere Igo na dena tema kebe wa no abesari ya. Wa besari ya ukwo ye, oro no wo no je ro gere just say bu. Igo na de tu ono. To be vale de ve woro no. Ore jefu woro na. Keme togere wa wo je wa be ro gwe confusion. Egwo sigi gwara fi uwe ra wo. Omo na bi poro. Anya se bi igo. Belo ba nufo na reru weta nye ne ba di chena ne rotono aso areru eme oke no awona ro nyaze na te no na yare no are ro se eme gbegbe kele ana na kpobi ka evo kia soso a na ja nyaze na ja ruwo no weje bi wo ike gwogwo fati fioto ejere ma se ejere meni nya asema enere nye bese nye bema ba igwe enere ne ikrete ejeka ate gejege ate tene wa ko wa re wa ti ku gbe ya
ete rana wo te ko le gugbe kra trefi okwe we ke wo tu gwepo wo be wo lo zigi fi we ra gbofa o wa re ogo kana wo bi ti webere o te juwe ri ka wa yo na we bi kele na gbekele na we ti gbekele na o de se na we kele te ra ku gbo ete re ke na ma ri aje wa oru ma ero mo wo ba ri o ma ajo were jo pa ko jo ye ba re wo na wa se ma ijo wa bi sifio so na ebe ko ma mo ni bi no to se uye wa se ba me tate ni si akwa na e oi